Bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out ta un gran honor pa nos tin hunto cu nos como nan ultimo programa prome cu e fin di aña kinan nos amigo Kaikai Willems cu kende nos ta bay repasa e mundo deportivo, con con deporte bay durante binti binti dos. Laga nos bay por Time Out cortico asina ki nos bin bek nos ta conversando cu Kaikai Williams. Televidente danki pa keda hunto ku nos, nos hunto ku Carl Kaikai Williams. Kaikai, bon tardi. Bon tardi Claret. Ende hermano, esaki ta bo ultimo programa pa e aña kinan, dus na final mi kier bo desea tur hende djawor aki kaba un felis Pascu y un felis aña nobo, pasobra e programa aki e diski. Sí, Claret, bo mes sa, manera bo ta bisa, aña ta kasi bolter. Mi ta spera ku nos lo tin un aña fruktífero 2023. Tur hende, nos komunidat kompleto, e mundo deportivo, abo i bo famia tambe mi ta spera ku bosnan lo tin nos lo tin hopi aña mas Claret ku su show di Time Out. Anto mi ta kere ku djakinan na nòmber di mi famia nòmber di mi fundashon Kaikai Baseball School, na nòmber di e organisashon ku mi ta presidente dje, Malboro, i na nòmber di komunidat di deporte, danki pa ku nos por a kumpli huntu un aña mas. Amen. Bo sa, di mi nos banda tambe kai pa bo famia. Brother, bo ta un, bo ta un, bo ta un icon den mundo di deporte aki na Aruba. Di, mi ta, no, wak, mi sa ku hende, tin hende ku no ta like bo. Esei no ta, esei no ta, esei no ta nada, nada, nada nobo. Bo comprende? Pero laga nan, laga nan pa nan cuenta. Bo logronan ta bai papia pa bo, ta papia pa bo. Por ta, bo no ta haya reconocimiento ku manera bo kier den bida, bo mori. Tin un caminda ku bo ta wòrdu reconocí, bo mori k'esei. Tende Caico, ban pasa binti 22. Kon el a bai den bo bista, e deporte? Kon bo a mira el? Pasobra bo tabata na, bo tabata na haltu den e deporte den e kas aki. Osea, si mi por bai den e deportenan ku mi ta kere, ku mi ta stima un mundu, ta beisbòl, sòftbòl, futbòl. Ami ta haña deporte ta riba un nivel, e ta subiendo pero hopi slow, hopi slow. So ami ta kere, mi ta kere firmemente ku e ta subi slow paso nos mester mas dirigente. Dirigente dirigí riba loke kiko nan ta hasi. No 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 dirigente ku ta papia, dirigente ku ta ku ta ku ta un rato, pero dirigente ku ta dediká pa e deporte bai dilanti, anto e dirigente por evaluá e desaroyo. Anto esei ami ta haña ta bai hopi slow. Ami ta papiaba di e deportenan ku mi ta kontrolá pa pa supsidio ku a mesi. Mi ta papia di e deportenan ku mi ta wak, e deportenan ku mi ta sigui. Ami no ta mira, esei ta mi opinion personal, un un subida drásticamente. Mi ta bisa, mi ta haña ku deporte di ekipo ta bai hopi slow na Aruba, nan no ta biaha of nan no ta, laga mi no bisa biaha pa mi haña problema, nan no ta haña competencia internacional ni local hopi, ni pa bai afó. Nos sa ku un team sport ta caro, anto si bo ke bai ku team sport ta bal la pena pa bo gasta e hopi placa y bo mester tin, bo mester ta riba un nivel. Pero ami ta bisa otro banda, si bo keda bisa esei aña aden aña afó, e team sport no ta no ta no ta haña su su jump pasobra bo keda bis'é bo mester tin un solushon, un fórmula pa kon bo ta hasié pa tòg bo por bai ku bo team. Pasobra otro deportenan, otro paisnan ta bai ku nan team sportnan tur kaminda, dikon di nos son por bai? Individual nos ta hasiendo pari bon trabou, tin por lo menos dies deporte ku individual Nan nivel den Caribe ta ami ta ñe basta bon. Ami ta evalua mi atletanan di Aruba ke esunnan den Caribe. Pasobra esei ta nos region. Despues bo ta bai un tiki mas leu. Nos competencia ta einan. Ora bo bo gana einan, anto den Caribe tin un uitblinker ku bo ta gana, anto bo ta wak ke bo por sigui su track riba e otro nivelnan, otro campeonatonan. Anto e ta hasi algo, anto e ora bo por bisa bo sa ki nos nos atleta individual a bai dilanti. Tin kaminda ku un kos si mi ta bisa Claret, kòrda ku nos tin mas ku dies deporte. Nos tin Olímpiko 24, na Asu 38, bo tin tur sorti deporte, dus bo tin denksportenan, bo tin gevechtsporten, bo tin zaalsporten y bo tin teamsporten. Dus e zaalsportennan por ta grandi y chikito, pero bo tin teamsport. Anto mi ta haña un laks den esey, pasobra ami personalmente ta haña mester tin un mihor relacion entre ASU y Comité Olímpico. Sí. Pasobra Hermano, Comité laga, Olímpico. laga, laga mi tuma un break na kai kai. Kor, break kortico asina aki. So, time out kortico asina aki, nos bin bek nos di mas ku Kai Kai Williams. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Nos kier pa bo sa ku abo a yuda kambia bida di hopi hende. Bo a yuda krea sonrisanan real i momentunan inolvidabel. Abo a yuda sostené e desaroyo kontinuo di nos deporte, ku proyektonan inovativo i progresivo pa nos komunidat. Ta abo ta esun ku a yuda motivá nos muchanan pa sigui move i ehersé nan máksimo potensial. Bo partisipashon na Weganan di Loto e Loteria di Aruba ta kontribushon garantisá na deporte di Aruba. Danki pa yuda kambia bida. Loto e Loteria di Aruba, kambiando bida. E-post, Happiness comes in packages. Televidente danki pa keda ku nos asunto ku Karel Kaikai Williams. Kaikai, den 2022 tabata tin un Laga nos pone asina, tabata tin un elekshon pa direktiva nobo pa ASU. Konta nos kon kon el a bai, kon kiko a sali afó por fin, by the way? E elekshon a wòrdu posponí, el a wòrdu posponí. Nos ta pensa pa pone dia 22, nos a e oproeping a bai rònt kaba pa dia 22 di novèmber. Anto bo sa Claret, ami ta haña nos ke traha pa deporte. Mi ta kere tur hende ke traha pa deporte. Pero si kon tal ami tambe ke traha pa deporte. Kon tal tin un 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 intenshon bon su tras. E miedo ku mi tin ku nos nos mi ta spera ku no tin muchu kosnan aheno. Dus ami si mi por bis'é franko politik metí den situashonnan di deporte pasobra e ta bira peligroso Claret. Tur kaminda di mundu politik drenta den deporte e ta bira algo ku e deporte eigenlijk ta di dos lugá, anto e belanghebbende ta bira politiek. Anto ami ta sinti un tiki ku esei ta un kos ku ta drijf e situashon. Manera mi a bisa hori, ami ta kere mester tin un relashon mihó entre ASU, ku ta e grootste federatie, e federashon mas grandi, i entre COA, ku ta esun ku ta rekerí e kompetensianan internashonal afó. Pasobra kon ku bai bin e básikonan, kursonan, e aktividatnan ku ASU ta pone ta e fruta despues pa COA pa tin e mihó atleta. Anto ku manera pasobra COA ta traha mas ku e atleta ku ta ready pasobra nan tin ku produsí pa nan bai internashonal i produsí internashonal pa bo tin rèkòrt pa bo tin algu. ASU ta traha riba e básiko i mi ta kere esei por ta un bon kombinashon si tur hende traha huntu, anto formulá huntu i sali fe di e mesun skina huntu. Bo komprendé? Anto sin wak ken por, ken no por, ken no gusta otro. Si bo ta un profeshonal, Claret, ami ta bisa e koki semper, si bo ta un profeshonal, bo ta traha ku vriend en vijand. Esei ta mi ponencia. Ta berdad. Tremendo. Televidente, wow. Kai Kai bisa un kos hopi grandi ora kinan na su ultimo remarka. Ora bo ta un dirigente profeshonal, Bo ta traha ku vriend en vijand. Bo ta traha ku vriend pasobra bo tin hopi konfiansa den vriend. Bo ta traha ku vijand pasobra ku e tin kapasidatnan ku kisas den bo vrindennan bo no ta haye. Anto bo tin ku us'el e trese paden. E ora ei bo ta mira un desaroyo otro aki na Aruba unda nos ta respetá otro pa nos pa nos kapasidat ku kada kende tin. No wak ken mi ta, no wak di unda mi ta bin. Wak kiko mi por. Esei ta hopi importante tambe den mundu di deporte. Kaikai hermano, mi kier agradeci bo, felicita bo, desea bo tur cos bon p'e Pascu cu ta dilanti porta kinanan. Pasa un feliz dianan di fiesta hermano, pa bo, bo famia, henter, Jesus, Dakota completamente tin cu bisti den e cas ei, pasobra ta hopi hende ta bo tras pa nan Dakota. Danki hermano, danki, danki loke bo ta haciendo pa deporte aki na Aruba. Hermano, keep up the good works. Bo ta haciendo un tremendo trabou. Thank you.